Mino, come here. Sini. Oke. Mau. Kita latihan main basket ya. Masukin ini, Mino. Masukin bolanya. Masukin itu, ambil bolanya. Ambil bolanya. Ya. Masukin situ. Sini. Mino, masukin sini. Bolanya bawa sini. Mino. Bawa sini. Ke sini, masukin sini. Hei. Masukin sini. Dikit lagi, nggak apa-apa. Hai guys. Jadi saya mendapat banyak pertanyaan tentang bagaimana saya melatih burung lovebird untuk video saya. Sebenarnya rahasianya adalah saya hanya mengajari mereka trik jabat tangan dan bermain bola. Sisanya saya hanya membuat mereka terbiasa melakukannya. Salam. Good boy. Salam. Good boy. Salam. Salam. Tapi saya tidak benar-benar mengajari mereka dengan keras. Jika mereka tidak tertarik, maka saya tidak melanjutkan untuk mengajarinya. Salam. Seperti salah satu burung lovebird saya, Mino. Dia benar-benar stres saat saya mengajari trik jabat tangan. Beberapa burung juga mungkin mudah terkejut dan mungkin kabur jika mereka tiba-tiba merasa takut. Penting sekali untuk memperhatikan bagaimana burung kamu bertindak dan jangan paksa mereka untuk melakukan sesuatu yang tidak ingin dilakukannya. So guys, jadi beginilah saya mengajarkan mereka trik jabat tangan. Sini. Lagi. Oke, tidak ada yang rumit. Saya hanya melakukan ini setiap kali memberi makan. Pertama, pegang tangan mereka dan biarkan mereka terbiasa. Sini. Lalu, setelah mereka terbiasa, mereka akan mengangkat tangan mereka dengan sendirinya. Pegang dan langsung diberi makan. Jika kamu memiliki lebih dari 2 burung, biarkan mereka melihat satu sama lain, agar mereka mengerti apa yang sedang terjadi. Salam. Good boy. Salam. Salam. Good boy. Burung saya tidak memiliki banyak hiburan selain dari apa yang saya berikan kepada mereka. Jadi apapun yang baru di rumah sangat menyenangkan dan sangat menarik untuk mereka. Hampir setiap minggunya saya membuatkan sesuatu untuk mereka agar tidak bosan. Saya akan biarkan mereka menyaksikan dan menikmatinya, agar sesuatu yang saya buat tidak terlihat asing bagi mereka nantinya. Come on. Come on boy. Oke. Good boy Mino. Hey. Sini lu. Come on, hey. Halo. Wah. Bagus. Suka ya? Setelah itu biasanya saya akan memandikan mereka dan membiarkan mereka menikmati pemandangan di luar. Saya memberikan mereka kandang agar mereka bisa keluar dengan aman. Seiring waktu mereka merasa nyaman dan mulai mencoba untuk mengeksplorasi di luar kandang mereka.
Maka itu setelah malam saya membiarkan mereka bermain di dalam kamar. Terima kasih sudah menonton.